Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye onoráre fottí bosór aramot ar kúcit rakók. Kullu amin wa antum bi khair. Eid Mubarak. Tamam Ruáingga báiyain decór bútore ar baárkula asé dínore añára Ar Vision team or torfóttu Eid Mubarak, kullu am wa antum bi khair. E aijja kúci ibár moukar mazé decór bútore asé dé añárár duk danga goríyore hádde ar mosibotottú zadde ar Bormar hókumot ar zalem hókumotor mosibotor bútore asé dé manúic ínolla añáráttu dua gorón, ar ínolla añáráttu modot gorón, ínolla añáráttu báfi soón nan, añárár uore diniyo foroz, endilla añáráttu duniyayi foroz, ar endilla añáráttu koumiyo foroz. E Eid aiyér dé íbar mazé zendilla gorí uggúa musolmanottú kúci óon saá, zendilla uggúa musolmanor kúci óibar hók bone, héndilla gorí óre tará añárár báiyainde gorí no faribó dé, yíanolla bóli añáráttu bicí perecán, ar bicí añára yíanor mazé dukké dé yían añára zahér goríbolla bóli sair. Yíanor fúañti fúañti bosór uggúa baade ar uggúa zargói, Eid uggúa baade ar uggúa zargói. Lekin añárár mosola hól ói no aiyér, añárár mosola zeto zeto bicí ór, mosibot zeto zeto bicí ór, problem zeto zeto añáráttu bicí ór. Yíanore e kúcir mouka, yíanor mazé añáráttu kúcir fúañti fúañti añárár zenne niki mozlum báiyain ókkol asé, ze ze zagar mazé asé, hé zagar mazé añáráttu hítarare modot gorón saá, ó manúic gínottú zen tará niki aramor mazé asé. E jinis yíanore añára highlight goríbolla bóli óre hás gorí ruza hoóde íba uggúa bicí borkoitta mac. Ar ruza hoóde íba uggúa Kuran lammé de mac, ruza hoóde íba uggúa beca beci házaro rator fozail asé de héndilla uggúa macor mazé añáráttu añárár koumi zimmadarir fúañti fúañti nizor maa bafor zimmadari, koumor zimmadari, ar héndilla somajor zimmadari ada gorí óre zenne niki añáráttu dini etebar uore zakat asé, fitara asé, héndilla sodaka ókkol asé, héndilla mustahik maincóre foóñson, zar zar eganare tete foóñson, zar zar decíttare tete foóñson, yían añárár uore diniyo foroz, yían añárár uore koumiyo foroz. Ek to Bormar hókumote zulum gorér, ek to military zulum gorér, ar ek to Moge ar public e zulum gorér, héndilla baáttiyo gorér, bútoriyo gorér. Yínor fúañti fúañti hédin na zibá niki tuwán aiccé, cyclone zibá aiccé, tuwánor zoriya bicí maincór gór ókkol báñgi giyé goi, bicí maincóttu tor accíl de ekkán tor uñri giyé goi. Te añára ekkán koumi foroz zedún manúic baárkula asé, ín beggúne miliyóre decór bútore asé de hínore ar mottó keéngorí ekkán zettóran asé, héttóran ekkán toror uzu keéngorí gorí diyum, yíanore añára keéngorí tarare modot gorí zaiyum, yían añáráttu báfi soón nan, e Eidor moukar mazé beca beci zoruri. Yíanor fúañti decór bútore ze zulum ín asé, hínor fúañti zedún manúic decór baárkule behétor faibó bóli hoiyóre zenne niki manúic ummid loiyóre baárkule neillíl goi, ínor uore añára kessú tobsora goríyum. Hás gorí óre ze manúic ín Bangladecór mazé asé, tará Bormar hókumotottú de Mogottu zulum no faile, lekin taráttu há loi, dua loi, a loi, za loi, táka loiyóre tará yó beca beci dukkór mazé. Itarár duk edde ar dordo zibá asé, ibáyo añára baçibólla bóli óre, ibáyo añára keéngorí óre homaiyum, yíanor mazé añára kucícor mazé así, incáallah, Allaye hér goríbo. Héndilla añárár báiyain zenne niki Indiyar mazé asé, Jommur mazé asé, Indiyar bútore bout bout zagar mazé, Delhit asé, Jommut asé, Hyderabador mazé asé, itará yó kessú manúic bicí perecanit, kessú maincóttu gór nái, kessú maincóttu duar nái, kessú maincór fúnde fonná fora ói no farer. Zendilla ummid loiyóre baárkule neillíl, hé ummid yían fura noór, hé attú aró bicí musibotor mazé tará fori giyé goi. Héndilla añárár báiyain Thailandor mazé asé, héndilla añárár báiyain Indonesiat asé, héndilla añárár báiyain Malaysiar mazé asé, héndilla ar mottó eçé hátu Saudi Arabot asé, héndilla ar mottó Sri Lankar mazé asé, Pakistanor mazé asé. Kessú báiyain dukkót asé, kessú báiyain cúkot asé, lekin cúkot tákileyó, híba ezzon cúkot tákileyó, híbar maa dukkót, híbar baf dukkót, híbar decóttu dukkót mazé. Hé hísabe hé duk loiyóre híba yó dukkót. Te koum ibá sairó eçé hátu dukkót, zedún decót añára nam dóijji. Ar añárar ze báiyain gín, zendilla niki European decór mazé asé, Germanot asé, Italyt asé, héndilla UK mazé asé, héndilla ar mottó Americat, Canadat, ar mottó Australia mazé ze manúic ín asé, itarár bútore yó añárar koum, tarár bútore zodi tarár status zodi thík óile yó, lekin tarár baf báiyain ókkol decór bútore asé zin duk de tola, tará yó duk goittar mazé. Hétolla añára beggúnottu miliyóre koum zenin decór bútore asé, ar zenin baárkule yó bicí duk far, ínore uore añáráttu ham gorón nan añárár koumi foroz. Ehón e Idor mouka ibár mazé añára zedún Ruáingga báiyain nam dóijji, tará beggúnore añára Id Mubarak ó zanair, yíanor fúañti fúañti yían ekkán jinis añára tuli dóribolla bóli saidde yián óilde ki bóli hoilé, añárar zimmadari ki? E koumi zimmadari ki? E Idor mouka ibár mazé añárattú kúci ónor fúañti fúañti zimmadariro ehsas gorón sa, zimmadarire no foóron sa. Ki zimmadari bóli hoilé, e koum ibár ehón tor nái, zomin nái, honó ekkán jinis añárattú ehón nái. Decór bútore mosjid, madrasa ókkol, héndilla kolej, yunibársiti ókkol zai no farer, manúic ai no farer. Te koum ibár torokkir honó rasta zedukkún asé, beggúnore Bormar hókumote miliyóre plan gorí bon gorí di félaiye. Hétolla bóli óre añárar koumi zimmadari ki? Añárar koumor bútore zedukkún organization ókkol asé, añárar koumor bútore zedukkún businessman ókkol asé, añárar koumor bútore zedukkún enferadi toror manúic ókkol asé, añárar koumor bútore zedukkún media ókkol asé, añárar koumor bútore zedukkún intellectual, fonná foijja, leikká ókkol asé, manúic iín beggúnottú miliyóre añárar ekkán koumi mafador mazé keéngorí báfiyum, uggúa koumolla báfiyóre miliyóre, uggúa keéngorí óre mumkin ham gorí óre zaiyum, yiánor óre añárattú ekkán koumi zimmadari zennán asé, yiánore añárattú gorí zon sa. Decór bútore zetodilla zorurot ókkol asé, iskul banibar zorurot asé, héndilla madrasa ókkol zeni báñgi hínore uzu goríbar zorurot asé, decór bútore zetará duk far, taráre modot goríbar zorurot asé. Zedukkún añára baár kula así, iín beggún añárar hás gorí óre zimmadari bone. Añárar zimmadari iín oinno koumottú aró age añárar zimmadari jinis yián bone. Aijja onoráre message yiánor fúañti fúañti uggúa gura mikká asé solution hoibálla bóli óre sair. Híba óilde ki bóli hoilé añárar decór mazé añára uggúa andazan uggúa hísab goijjí de ki 1400 foijjonto fara asé. 1400 farar manúic eddok zodi bútore óile ar eddok baár kula asé. Héndilla zodi añára zodi aijja gura koum ibár bútore 1400 farar uggúa uggúa zodi komiti tákito, fottí komiti zodi zar zar farar tete zodi aijja modot goittó, oinno farattú aijja muhtaj ówa no foittó, e farar maincóttu o farar maincóre modot gorá no foittó. Hétolla e message yiánor fúañti, e Idor mouka ibár fúañti, tamam duniyar mazé Rohingya zedukkún decór baár kula asé, iín beggúnore aroz gorá zadde ki bóli hoilé, onorá zar zar farare tete modot goró, zar zar femilir tete modot goró, zar zar eganare tete modot goró, faille dhahattú zenné niki fara asé, iínore modot goró. Toi yiánor fúañti zedukkún decór mazé añárar 2012 lóti yar agottú tuli óre ze manúic añárar Rohingya koum cóhid gorí félaiye, mari félaiye, hótom gorí félaiye, ze bóinaindor uore zulum óiye, iín beggúnolla añára dua ar itarar musibotore ar itarar dorodore añára baçibálla bóli óre kucíc gorí. Ar Ar Vision team or torfóttu yián koumore message, ar Ar Vision team or torfóttu zedún Rohingya báin asé, ar Musolman báin asé, tamam duniyar mazé iín beggúnore كل عام وأنتم بخير. Allaye onorare fottí bosór salamot de khairiyotor mazé rakók. Añí óilde Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.